Mũsyaĩĩsya nĩsyalilika mwendo wa saa 3:30, masaa maseo mavika. Ngũthokye ngũmanyĩthye maũvoo nthĩnĩ wa Ũsakũani 2022. Sharon Ndinda etwalũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ane katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na amanyĩw'a kũthi ũthyũmũonĩ nĩ kana kũnengane mwanya wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a. Ũkunĩkĩli wa Ipsos kwonany'a Raila Odinga ta ũtongoetye na nguma sya ũteti. Azimio One Kenya kũtambũka Kisii Kenya Kwanza yĩ kĩĩmanĩ. Na Ũsakũani 2022 twĩsisya ateti Philip Munya wa Matungulu na Willy Malile wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua. Vilingi wa maũvoo. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ĩtina wa minista mũveani wa kĩsomo, Professor George Magoha, kumya mwamũlo masukulu kũvingwa kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũtalo mũnene wa amanyĩw'a kuma mũthenyanĩ kana nĩwakũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vala kĩwanzanĩ kya ũkui kya Tala, mathooa ma tikiti wa ngalĩ maalyũka na amanyĩw'a kwĩkũmbĩlwa nĩ thĩna wa kũtambũka mĩsyĩnĩ yoo. Amwe ma asyai maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmaweta kana nĩ ĩtambya ĩseo, ateo aingĩ moo maiweta kana mayĩyũmbanĩtye nĩ kana amanyĩw'a moo mavikĩe kana syana syoo ivikĩĩa na kwĩnũka mĩsyĩnĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩsomo George Magoha kumya mwamũlo wa sukulu kũvingwa nĩ kenda kũnenga mwanya nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kũtwaĩĩsya ũsakũani wa matukũ 9 mweinĩ ũũ, amwe ma ene nthĩ nĩmaumya maoni moo ĩtina wa mwoloto ũũ, vala amwe mooneka kũũkwata mbau na angĩ kwĩthĩwa na mawoni kĩvathũkany'o. Na yu nye nĩnzeng'ie nĩ kĩndũ kĩĩ kyeyo kya silikalĩ kwa syana ivunge mĩtũkĩ, asyai mate aware, lakini ũisethĩa bado no ũseo, nũndũ kũlingana na isiasa ũndũ siendete, silikalĩ no yene. Lakini thĩna ũla wĩvo, asyai ko meĩ na kĩndũ, syana imwe syo sukulu inesa ũkwata fare, ingĩ nikwatio syenũkaa. Yu vau bado ve o na thĩna, na nengĩ ithyĩ nengĩ tũtũnga mũvea nũndũ kũvw'a kũndũ kũilyĩ. Twĩ na ũtanu ta asyai na ta atongoi kwona silikalĩ yonie nũseo yambe ũnengane mid break, syana syambe ũi mũsyĩ, nĩ kenda andũ ma siasa tambe ĩntha na mwanya wa ũtũmĩa ilasi, wa ũtũmĩa masukulu, na tĩtũmĩa masukulu kũte syana. Tũnga mũvea nũndũ wa kwĩtha syana sitũ, silikalĩ nĩyonie mavinge sukulu nũndũ wa kwĩyũmbanĩsya ũkũna kura. Asyai yu nĩmakũlw'a masũvĩe syana kavindanĩ kaa ũteti ũendee nĩ kana kũĩkĩĩthya kana syana ii sya sukulu syĩnekone na siasa. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũteti wĩyũngamĩtye Stephen Mbaya Kĩmwele, na ũla nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũ-MCA wodinĩ ya Kĩvou Mwingi ya Katĩ, vala ĩtwaĩĩsye ndambũka syake sya kwĩkũnĩa maleve isionĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ĩĩ. Nyie nĩmũkũlya asyai, syana syĩkoke siasanĩ. Sasa, syana syĩkale mũsyĩ, syendee na kũrivesya mũsyĩ, sisomee mĩsyĩ, syĩkoke siasanĩ. Siasa sitwĩtie andũ manene, kana ĩthĩle nĩtwakũna kura sitũ, twamina mũtongoi witũ, syana sisyoke sukulu. Kũu syekala mũsyĩ, syĩkalĩkw'e mana, sinengwe sisĩthye, sithambye mĩio, syuwe, situte nza, sisome. Ti sawa? Kĩsomo tokyo, twĩkaĩlĩkya yĩthĩle vondũ sikwĩka. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ vamwe na ateti matwaĩĩsye ũteti wĩ na mũuo. Nũndũ lazima maisha mendee mbee. Maisha lazima mendee mbee. Kawĩle ata? Kwĩ kũmũkũlya na ndaya, tũkũne siasa sya mũuo, tũkũne kura nesa, tũsakũe atongoi maseo. Na tũũvoya Kenya twĩkethĩe na kaũ. Nũndũ kĩla ĩvinda twakũna kura, twĩthĩaa na kaũ. Tũikwenda kaũ ĩvinda yĩĩ, no tũkũne kura na twĩthĩe na mũuo. Na ngũmũkũlya mũvoe kĩoko saa 7 na wĩoo tũkwate atongoi maseo. Kĩla ngwenda ũkũlya, nenda ũkũlya asyai masisye syana sitũ ikalika maũndũnĩ ma siasa, na ndikũlya andũ ala mekwĩtya ivĩla namo maikatũmĩe syana sitũ maũndũnĩ ma siasa nĩ kenda syana sitũ ikese kũũmĩa maũndũnĩ ma siasa. Na ndikũlya ala mekwĩtya ivĩla, tĩmbwe na siasa nzeo, tĩmine nesa, nĩ kenda Ngai atũnenge atongoi ala maĩlĩte maũtongoesya nthĩ ĩno itũ ya Kenya. Kĩla ndonya ũkũlya asyai na atongoi, tikatate ũtũmĩa syana ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa. Tikatate ũtũmĩa syana, kũkuĩa syana kũete mbũmbanonĩ sya siasa. Ta mũsyai, ta mũtongoi, nĩntha ndinthwa ndiw'a woo mũno, ndiw'a ve kana kaumĩie ũmbanonĩ wa siasa. Kĩndũ kyu tiũkyenda. Kwĩanana na mwolooto wa minista ũũ wa kĩsomo nĩ kana masukulu makavingũa ĩngĩ matukũ 11 mweinĩ ũũ, ĩtina wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩswa. Kuma Kalange, Kĩvou, Mwingĩa katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Assistant County Commissioner wa Mũtitũ wa Ndei ĩla yĩ kauntinĩ ya Makueni, Ahmed Hussein, nĩwaweta silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũsesei nĩĩkĩte mĩtalatala na mawalany'o methĩa nĩ kũĩkĩĩthya ũsakũani wa mũuo nĩwatwaĩw'a. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma Janet Kanini kana Cheupe, na ũla ũnaĩ mũatĩĩi mũnene wa kyama kya Wiper, Hussein nĩwenda ateti kwendeesya ũteti wĩna mũuo. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya savalĩ ya mũthya kya mũatĩĩi mũnene wa kyama kya Wiper, Janet Kioko, kana Cheupe, kĩla kyatwaĩwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa kĩũvundi wa Ngwata Polytechnic, ũla wĩ sokonĩ wa Kambu, kauntinĩ ya Makueni, vala ũĩkĩĩthyo wa mũuo wa kwĩana ĩvindanĩ ya mĩthenya thanthatũ ĩla ĩtiele ya campaign na mũthenya wa ũsakũani waumw'a nĩ Assistant County Commissioner ũũ Ahmed Hussein. Naomba tudumishe amani na tuhakikishe kuwa tunazingatia usalama, hasa wakati huu wa msimu wa uchaguzi. Najua next week ndo tunaenda kupiga kura, watu wadumishe amani, na nawahakikishia sisi kama wakaazi wa Mtito Andei, Kibwezi Sub County, tuko na usalama ya kutosha, na siku ya kura tutakuwa na usalama ya kutosha. Wewe nenda ukapige kura, nenda nyumbani upumzike, usubiri matokeo. Ũĩkĩĩthyo na ũla ũyoswa na moko elĩ nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ, ene nthĩ maendeea kũthuthw'a kũlũlũmĩĩlya mũuo ũla ũendee ũkũsĩĩwa. Ndongoi ya myaka 10 ya aka kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, e wa mbee kumya ũthuthyo ũũ. Tukaweze kudumisha amani, kwa sababu siasa ni mchezo wa urafiki. Tunashindana ndio, lakini tunahitaji amani. Vijana msitumike vibaya. Akina mama msiende na usiku mkisema mnaenda kwa siasa. Ikifika saa 12 jioni, mama, tulia kwako, kesho mwanasiasa akuchukue mwende naye. Manake usiku si mzuri, na tukaweze kuwa na urafiki, kwa maana kuna maisha baada ya siasa. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Makueni na ĩngĩ mũkiti wa ũseneta wa kaunti ya Makueni ungu wa tikiti wa kyama kya Wiper, Daniel Kitonga Manzo, aitũmĩa ũĩkĩĩthyo ũũ kũkũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwa namba nene kũkũna kula mũthenyanĩ wa ũsakũani. Mũkiti wa ũseneta kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni ungu wa tikiti wa kyama kya NARC Kenya, Patrick Mbau Malika, ayenda ene nthĩ kũsakũa atongoi mĩsinginĩ ya maendeeo, ĩndĩ ti syama. Twawaomba Wakenya wote wajitokezee kwa wingi siku ya kupiga kura tarehe 9 mwezi huu, mwaka huu, ndio tuweze kushiriki kuchagua viongozi wa nchi ya Kenya. Wale ambao wako na kura na hawajitolei kupiga kura ndio huchangia siasa mbaya, maisha mbaya na kuchagua viongozi ambao hawasaidii taifa ya Kenya. Ve syama mbingĩ, nona kyama kya Wiper vaa na syama ingĩ mbingĩ. Nĩ kenda ũkamba wa Makueni ũendee, nĩenda twambe kwia siasa sya syama ũtee, tũkwatane ĩmwe. Nĩ kenda tũkwatane ta atongoi, no tũshie mesa ĩmwe, ma MP onthe ma ũkamba, ma MCA onthe na ngavana na seneta vamwe, tũkaneena na wasya ũmwe, tũtethye andũ aa maitũ me mathĩnanĩ meũthĩna. Katĩ wa ndongoi ingĩ ila syavika kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Kibwezi Tũmĩlonĩ wa Sua Jessica Wambalu, mũkiti wa ũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge o kĩĩ kya Kibwezi Tũmĩlonĩ wa Sua tena kyama Willy Kioko Malile, mũkiti wa ũseneta wa kaunti ya Makueni ungu wa tikiti wa kyama kya UDA Bob Kisiula na ma MCA kauta. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kambu, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kwĩna kaunti 12 ila ikwĩkwatw'a kana yĩsilĩlwa mũno ĩũlũ wa kũamũa kana kũtw'a ethĩwa mũteti wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Odinga kana wa Kenya Kwanza William Ruto, ũmwe woo nũkasinda ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũla ũnenganiwe kwĩ ĩoo nĩ kĩkundi kya ũkunĩkĩli kya Ipsos wonany'a kana Raila atongoetye na kĩlungu kya 47, nake mũpinzani wake wa vakuvĩ William Ruto e na kĩlungu kya 41, George Wajackoyah wa Roots Party e na kĩlungu kya 2.9, na David Mwaure e na kĩlungu kya 0.2, vala akũni ma kula kĩlungu kya 3.8 matanamba ũtw'a ũla meũkũnĩa kura. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. O ũndũ mĩthenya ya President Uhuru Kenyatta vomanĩ ya mũsumbĩ yĩendee na kũthelekelya, masindano ma kũthanĩa kũthaa iatũ syake no maendee na kũvyũva, na no kana kũtonyethya asindani elĩ anene masembanĩ aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, mũtongoi wa ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya Raila Odinga na mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza Doctor William Ruto kũsinda ũsumbĩ ũũ na savalĩ ya mbee. Akũni ma kula ũnyuvaninĩ ũũ na ala nĩ milioni 22.1 no nginya meyumĩlye kwa wingĩ kũmakũnĩa kula vate ngũĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa ĩkundi ya Ipsos. This election that is before us will be decided by two factors. The voter turnout, which this research has already predicted at 85%, and also the undeclared voters. Ipsos yĩweta masembanĩ aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ Raila Odinga e mbee na kĩlungu kya 47 ĩũlũ wa ĩana, nake Ruto nĩ wa kelĩ aatĩĩe na kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa ĩana. Mĩthenya ĩĩ mĩnini ĩtialĩte, aa elĩ nĩmaendee na kwaka masenzemwa nthĩnĩ wa isio ila syĩ na kula mbingĩ na mena ũatĩĩi mũnene. Kuma wikendi, Ruto ethĩĩtwe ĩlembetanĩ ya Rift Valley nake Raila Odinga kauntinĩ sya kĩĩmanĩ. No presidential candidate meets the 50 plus 1 threshold. Raila Odinga has 18 counties that already have a voter preference of above 55% for him. And William Ruto has 17 counties where voter preference is 55% for him. We think that could be a clear win for those candidates. The 53% who would not vote for Raila, 32% tell us that this candidate is old. 10% tell us that I wouldn't vote for him because he's a government project. Those who would not vote for Ruto, Doctor Ruto, on the other hand, tell us that the corruption allegations against him is an integrity issue that stands against us thinking about him. Kenya makao yetu ni nchi ya O na wĩ o vo, nĩkwatwaĩwa mboya syĩ mwanya kũvoyea mũuo wa nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ũnyuvani. Ene ianda maũndũnĩ ma ũnyuvani na ũtongoi, nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ũũ, IEBC, ngwatanĩo ya aamwaitũ ũtongoinĩ, WMNK, vamwe na ituĩ sya ngwatanĩo ya kwĩsĩla mũuo, NMPT, nĩmaathana kũkwata kw'oko nzama ĩĩ ya kũũngamĩa ũnyuvani, IEBC, kũtwaĩĩsya kula syĩ na mũuo na sya kũĩkĩĩka nĩ kĩla mwene nthĩ. We come with a voice of reason to say, on 9th, no mother in this country will send a tear because there was elections on 9th. We come with a voice of reason to say that safety and security for women will be safeguarded. We come with a voice of prayer for our son, Mister Chebukati, and his team to keep strong and get stronger as the 5th and the 6th day comes. Namo atongoi ma kĩũteti kuma mwavulĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA, Doctor William Ruto, nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya sya ũnyuvani mawĩkalonĩ make mũtaanĩ wa Karen vaa mũsyĩ Nairobi, nĩmaatha aatĩĩi moo na nthĩnĩ ma ũnyuvani wa mũuo mbee, kavindanĩ na ĩtina wa ũnyuvani ũũ mũnene wa kyumwa kyũkĩte. I want to ask Kenyans from all walks of life, from both sides of the political divide, to be peaceful so that we can work together as Kenyans and know that after the election, God's will will prevail and we will march forward as one united nation. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga nĩ matwaĩsya ũteti kauntinĩ ya Kisii, vala nake William Ruto watongoesya Kenya Kwanza, na vala matambũka kĩsionĩ kya Kĩĩmanĩ maivika isionĩ sya Nyeri na Murang'a. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Raila Odinga na ngwatanĩo yake ya Azimio One Kenya Alliance nĩmatambũka kauntinĩ ya Kisii kwĩkũnĩa maleve. Mbee wa mĩthenya thanthatũ ĩtanathelekelya, Akenya malika ĩlevenĩ ĩngĩ kũmantha ũtongoi mweũ. Uhuru amelia, alikuwa ameshikwa mateke na wale jamaa. Apigwa mateke, ndio mimi nikaenda kamwambia, "Tutatoa teke kwako." Uhuru amelia. Uhuru. Yule jamaa alikuwa ameshikwa mateke. Apigwa mateke, ndio mimi nikaenda kamwambia, "Tutatoa teke kwako." Ukiona mtu kila kitu kinatembea, nafikiria watu wanataka kumaliza yeye. Unajua, shida zimemrejea. Akilala anaona madhambi ameyafanya. Na wawache kufikiria wanaweza shtua Wakenya na theory ya mauaji. Wanataka kuua mmoja wao ili wapate sympathy. Sisi ndio usemi hapa. Wale watu wengine ambao walikuwa hapa jana ni watu ambao hawana usemi, watu hawajui chochote. Hii ni nchi yetu. Yeye Ruto ana nchi yake. Yeye ana nchi yake, Ruto. Ruto ana nchi yake. Ruto ana nchi yake. Semi, watu hawajui chochote. Yeye Ruto ana nchi yake. Hii ni nchi yetu. Ruto ana nchi yake. Nchi yake Ruto. Watu ambao hawana, Ruto ana nchi yake. Wakenya wote wananiambia mimi ya kwamba punda imechoka. Punda kubeba mzigo, sio? Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja ni nafuu kwa mchukuzi. Sawa? Wanataka kuteremsha hii mzigo tarehe 9 wiki ijayo. Hii kiti imeenda. Imeenda na baba. Mkitokea, hii kiti Nafuu kwa mchukuzi. Kuteremsha hii mzigo tarehe 9. Mko tayari? Hii kiti. Lakini sasa ni karibu miaka 60, wale maadui bado wamo, ama sivyo? Sasa kwa sababu gani wamo? Tumegundua ya kwamba ugonjwa wa nne iliingia, inaitwa ufisadi. Bila kuua ufisadi, huwezi kuua umaskini, ugonjwa na ujinga. There is one thing that I want to tell Ruto. Kenyans are not prepared to elect a corrupt leader as their next president. Ujinga. So, there is one thing that I want to tell Ruto. Kenyans are not leader. Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Nyeri, mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8, ndio tuweze tupige kura, tutengeneze Kenya mpya. Na Bwana Rais, nasikia saa zingine unasema sisi tumekutukana. Mimi nataka niulize hapa Murang'a, mumesikia sisi tukitukana Uhuru Kenyatta? Tumetukana Uhuru Kenyatta? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta anavuta bangi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye aliita mambo machafu mama ya Uhuru Kenyatta, si ni ule Babu Owino? Si ni ule Junet? Si kina Joho? Unajua hata wewe rais, saa zingine uko na mchezo. Yaani unatuambia ati tupigie kitendawili kura? Yaani tumekosa mtu ya kutupigia kwa hii dunia? Hapo rais, umetuangusha. Ni kina, unajua hata wewe rais, saa zingine uko na mchezo. Yaani si kina. Kwa hivyo tarehe 9 tumekubaliana kwamba ni William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Kitu ambacho tunataka kukuahidi, naibu wa rais, sisi hapa tuko gangari, tutasimama na wewe. Mbeleni walikuwa wanasema ati rais hawezi kuhand over kwangu, lakini sasa rais mwenyewe amesema ata hand over kwa yule wananchi wamechagua. Si ni kweli? Na pia rais amesema yule ambaye hatachaguliwa aende na yeye nyumbani. Sasa bwana Kitendawili, wewe sasa usikie mambo ya rais. Amesema usipochaguliwa, wewe usilete fujo, usipange maandamano, usijiapishe. Wewe enda nyumbani polepole. Na pia rais amesema usipochaguliwa, wewe usilete fujo, usipange maandamano. Wananchi, watu wa Azimio, tafuteni wafanyikazi wenu, wachana na machief. Machief ni wafanyikazi wetu sisi wote kama Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Lakini machief wametuambia ati watachukua ile pesa, watanunulia bibi zao marinda na mambo ingine maingi, waendelee. Hii mambo ya siasa tutanyorosha hawa tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Nyeri, mko tayari? Saa hii wamekwama kukwama. Ndio mnaona sasa wameanza kuona maneno mingi, ukora mingi, lakini tumeziba njia yote, hakuna mahali hao watu watapitia. Nyinyi polisi, tumeongea na nyinyi. Tukiongeza nyinyi mshahara, mkuwe waungwana. Mkipata kitu kikubwa, muachane na mambo ya kitu kidogo. Kuna maneno mingi, lakini tumeziba njia. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Oya, uncle. Twende. Oya. Twendeni. Boss, siogope. Mko wengi, eh? Mko wengi? Twende wala. Twende. Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, vote Azimio Blue, vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyeanĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũmbanĩsye kĩlungu kitũ kya ũsakũani 2022, vala tũsisya ngewa ya mũteti ũkwĩtya kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Matungulu eyũngamĩtye ate na kyama, Philip Mũnyao. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Kwa ĩvinda, amũika nĩmethĩĩtwe maikũlw'a kũkonywa maũndũnĩ makonetye ũtongoi, o vamwe na maendeeo na maũndũ ala angĩ onthe ma silikalĩ, kana ala makonetye mwene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Philip Mũnyao, ndongoi ya mũika, nĩ ũmwe ũmbanĩtye na kwambĩĩa kwĩyaka kĩũteti na kũlika maũndũnĩ makonetye ũteti nthĩnĩ wa ũnyuvani ũũ ũngamĩte kũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Matungulu. Nambĩĩie kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kana nambĩĩe umĩla kwa ene nthĩ ndimatavya nĩngwenda ũtongoi wa Matungulu kuma mwei wa 8 mwaka wa 2020. Na kĩtumi kĩla naumĩlile tene weanũ nĩ kĩtumi nĩkwĩthwa nĩnĩsĩ nyie ndi nzeleke. Keka naĩ nzeleke, netela ngaumĩla vatiele mwaka ũmwe kana myei 5. Naumĩlile tene nĩ kana ene nthĩ ma Matungulu manzome, mamanye ninyoo, na meko aa ma kũtethya andũ nambĩĩe tene, ona ndesĩ kana ngalika siasanĩ. Nambĩĩe tene nĩ kamwana kanini mũno, eka yu nĩ mũtumĩa. Kwoou, kĩĩ twĩkwĩka Nĩ kĩndũ kya mbee kya ũvĩndũa sura ya Matũngũlũ. Na tũendeea na ũthũkũma andũ ma Matũngũlũ. Na matukũ 9 twamina ũlika kĩvĩlanĩ, matukũ 10, tũkamathũkũma tene twĩtya kĩvĩla. Nĩ yu tũkamathũkũma zaidi. Mawathani make nĩ kana ethĩwa akavikĩa na kũkwata kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, akavikĩa na ũtetea mũno amũika na kũĩkĩĩthya kana mena maũndũ ma ũmatethya. Aikũlya atongoi isionĩ ila ingĩ syonthe kwosa mwolooto mweũ na kũvĩndũa ũtongoi na kwĩveta na maũndũ ala makũũ mavetiwe nĩ ĩvinda. Yu kĩ kya MP nĩkyenda number one, nĩkwĩthwa naĩle ĩkala kwa National Assembly, na nĩ feel kana my level of education, experience yakwa ya maisha ya all over the world, na ujuzi ũla nĩnaw'o w'onthe, ĩnonie no nĩ fit kũpush agenda itonya kũpush nthĩ yitũ mbee. In fact, kĩla twĩkwata twenda a better Kenya. Na a better Kenya ĩkachievĩka twambĩĩa na constituency level. I constituency yonthe syĩ 290, kĩla ĩmwe ĩkeyũova kavyũ kũlĩ, tũkeka juu chini, twete maendeeo na kũvĩndũa sura na kũmina ũkya Matũngũlũ, Kenya yonthe ĩkala nesa. Vaya mbunge no twandũka twa miswada ĩtonya kũrahisisha kwĩka maũndũ. Ĩthwa nĩ ũkũni wa biashara, wĩse ĩthĩa andũ ma mũika kana ala mekwĩka ila syĩtawa micro enterprises mainavinyĩĩwa. No tũke na mĩao kũgavani ngoo ya taxation, licensing. Wĩse ĩthĩa mũndũ ũkwambĩĩa kana mũndũ wa mũika kwĩka micro enterprise kana kabiashara ka small enterprise, wĩse ĩthĩa ena favorable environment. Nthĩnĩ wa mĩvango yake kwĩ ene nthĩ ĩngĩ, nũkwona ve vata atongoi kũthũkũma nesa ĩla me ivĩlanĩ na kũeka kweteela o ĩla ĩvinda ya ũsakũani nayo yathengeea kwambĩĩa kwĩtya mwanya ĩngĩ wa ũsyoka ivĩlanĩ matavikĩe na ũthũkũma mwene nthĩ. Kĩla nĩw'aa w'o saa ingĩ nĩ kwona andũ matwaa ũtongoinĩ. Mũndũ atwaa ũtongoinĩ myaka 10, na yu ayasya, "Nikiingia, nitakuwa na hivi na hivi kwa vijana." Huyo ni utapeli na uongo. Nĩ wish keka mũndũ asya, "Ĩla myakanĩ 10 nĩ kĩvĩlanĩ, neekie ona nona kwa mũndũ wa mũika." Na yu nĩw'a ta nenda mbongelenge kana nĩendeesye. Ĩthwa nũtwaa kĩvĩlanĩ myaka 10, na ndwĩkĩte kĩndũ, nĩ miracle ĩkũ ĩsu ĩkwĩka wachaguliwa ĩngĩ? Tũleei ũseleke Akamba. Akamba tũtumĩtwe naĩ myaka mbingĩ. Let's say no. Twasya aiee. Aikũnĩa maleve na kũvoya kura sya mwene nthĩ, nũkũweta ĩngĩ kana no nginya ũtongoi naw'o wĩthĩwe wĩ wa ũthei na ũw'o, vate kũvithany'a maũndũ onthe ala mathĩwe kũthũkũmwa mwene nthĩ, na kũĩkĩĩthya kana ilovia syonthe ila syĩ kĩnandũnĩ kya CDF nasyo nĩsyatethya mwene nthĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Matũngũlũ na kũndũ kũla kũngĩ. Matũngũlũ ve syĩndũ mbingĩ itembĩke, kana imwe ikekwa na ikekwa ũndũ vataĩle. Ta vaya CDF-nĩ, contracts inenganawe ila syĩtawa na Asũngũ fictitious accounts. Tũ account twa asu mevu CDF-nĩ. Ũkesĩa ve mavungũĩte tũ account twoo, mena tũ signature, makeka tũ bidding twoo, tũ quotation, amakenenga tender. Ngewanĩ ya bursary, mosa ũkesa ĩthĩa nĩ ma collude na institution. Ĩthwa menda andĩka school fulani bursary, check kya bursary, matonya andĩka masyĩtwa 20. No ĩsa ĩthĩa masyĩtwanĩ asu 20, masyĩtwa ta atano makĩtwe tũngĩlĩĩlwa. For example, ĩthwa nĩtwa Philip Mũnyao Mũtĩsya, yĩngĩ makaandĩka Philip Mũtĩsya, na yĩngĩ makaandĩka Philip Mũnyambũ. Nĩ kana wĩse ĩthĩa machanganya. Yu mbesa ila syĩsotilwa nĩ sya mũndũ ũmwe, ĩndĩ ingĩ sya masyĩtwa elĩ mamixĩte vau, maithi mai claim, mainewa back, kickbacks. Kũu nĩ kũya mbesa sya ngya. Anenda tũtavye ala matũaa vu maiya mbesa sya ngya, mamanye kana ngya syandũĩawa nĩ Ngai. Ndwĩsoyaa no kasemba ũkevitha. Kwoou maũndũ asu, ũtongoi ũsu wa ũseleke, wa ũvenani, wa ũng'ei, wa mĩyimbyo, ũsu twenda ũmina nĩw'o vaa Matũngũlũ. Vate nditi. Matukũ 9 mwei wa 8, anye nĩyumĩte kavyũ kũlĩ kũete sifa na glory ya Matũngũlũ ĩla yaaie. Yu kĩla kĩtiele nĩ mwene nthĩ nake kũamũa nũũ ũkũsakũa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene, na vatiala o matukũ manene naw'o ũsakũani kũvika. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya ũsakũani 2022, nĩtũsisya mũteti wĩũngamĩtye ũkwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua Willy Malile, na Kennedy Mũlinge nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. 1 and 27. Ĩĩ. Nĩkĩ? Kĩlio mbunge kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kĩ kĩmwe katĩ wa ilio mbunge 290 sya vaa Kenya. Ateti atano nĩmo meyumĩlĩtye na kũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũkita ũtongoi wakyo, na ũla kwa myaka 10 wĩthĩĩtwe wĩkalĩlwe nĩ Mwandu Jessica Mbalu. Katĩ wa ateti aa ĩvo mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama, Willy Kioko Malile. Wendi wake wa kĩvĩla kĩ na kĩla wakĩtĩtye mwakanĩ wa 2013 ungu wa kyama kya Muungano na kũka namba 2. nthĩ, aiweta ta kũĩkĩĩthya nĩwaĩlye mũnango mĩkalĩle ya ene nthĩ ma kĩlio mbunge kĩĩ. Kĩlio mbunge na kĩla kĩthĩte kĩyũka namba sya mũthya maũndũnĩ ma kĩmaendeeo va kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla. Na ene nthĩ makyo methĩĩtwe mayonany'a nzika nũndũ mbesa sya mũvothi wa CDF syĩthĩĩtwe iitũmĩka. Wasisya, kwanza ta ĩla kwĩ mbua, malelũ maitũ nĩmokaa makathũka. Ũkethĩa twĩ na andũ maitũ meũsoma me university na angĩ me kũu secondary schools, ũkethĩa mayũkwata mbesa syaĩlĩte sya kwĩthĩwa nĩmatonya ũsoma. Nĩ na walany'o mũseo mũno wa kwĩthĩwa syĩndũ isu nĩtwambĩĩa kũtackle, nĩ kana wĩthĩe andũ ala makwataa mbesa ta silingi 3,000 sya bursary nĩtwasi improve syoka 10,000. Na syana ila syĩ university iyambĩĩa kwĩw'a ta syĩ na mũtongoi waw'o, wĩ mũndũ matonya ĩkala nthĩ makaneenany'a, nĩ kana ũkethĩa namo nĩmasoma me comfortable. Vala mbee wa myaka 10 ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kwa katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010, kĩlio mbunge kĩĩ kĩthĩtwe kĩitegemea ũthũkũmi wa Deputy County Commissioner wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua. Malile wĩna mũvango wa kũsukumĩa kĩkwata Deputy County Commissioner wakyo, na ĩũlũ wa kĩu ayaĩlya nyũmba sya ũthũkũmi sya makivũ na anini moo, ũnyaĩĩkya wa sitima kwa masukulu, na ene nthĩ wĩo mũvangonĩ ũũ wa kwaĩlya maũndũ ma ũseseĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ. Maovisi maitũ ma machifu, police station sitũ syĩ na mathĩna maingĩ mũno. Machifu maitũ mathũkũmĩa nthĩnĩ wa cyber, na maitia information mbingĩ mũno ku cyber nũndũ wa kwĩthĩwa maĩ na maovisi manake. Nĩngwenda wĩthĩe nĩtalũnga kĩu, tũseũvye maũndũ moo, wĩthĩe mathũkũmĩa maovisinĩ maseo, mena wifi, mena waiting rooms, wĩthĩe nĩmakĩwa maovisi executive mathũkũme nesa. Nĩsyoke nasye, still nĩna mũvango wa kwĩkĩa stima nthĩnĩ wa kĩla mũsyĩ. Vala vonthe vena transformer, kũĩvĩa 15,000 shillings kuma kwa CDF, ĩsu yũkĩte nthĩnĩ wa kĩndũ kĩtawa Security Enhancement Program, which is still wĩa wa MP, nũndũ security nĩ ya MP. Mũsyĩ ũla wĩna stima wa keneta wĩthĩwa ũtaatakĩwa nĩ ing'ei nũndũ wa kwĩthĩwa nimulĩkĩtwe. Mũthũkũmi ũũ wa tene silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, ungu wa mũvea wa mawĩthyũlũlũko, ena mũvango wa kũkita Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua kũkwata keki ya kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa 100 kĩla kĩtiala silikalĩ nene ĩtina wa kũaany'a kĩlungu kĩngĩ kwa silikalĩ sya kaunti. Kwaĩlya maũndũ ma ũkui kwa vaita wa aĩmi mũkumonĩ wa ũsĩ wa Athi, na ĩngĩ kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya na kaunti mũtũi. Yĩ nzĩa ĩmwe ya kũtũmĩa mbesa ii sya silikalĩ ĩla nene. Kuma Athi Kĩaonĩ kũtheea mbaka Athi Kamũnyũ, ve aindi aingĩ vyũ kũthi ũkwata Ekũyũ na andũ aingĩ mekũĩma, na twĩ na athũkũmi zaidi wa 5,000 meũthũkũma mĩũndanĩ ĩla yĩ vaya. Na twĩ na maembe na watermelons na syĩndũ sya ngo mbingĩ na ndũlũ, pilipili hoho, yĩkĩawa malolinĩ ĩkatwawa airport kĩla mũthenya, lakini tũina lelũ sya kũthi mĩũndanĩ ĩsu. No lazima tambĩĩe kũsisya ũsĩ ũya ta special economic zone, nĩ kana tĩũlingi na lelũ sya lami o sya standard ila silikalĩ nĩũtũnenga. Kwa kĩtumi kĩu, nĩna mũvango mũseo wa lami wa kuma vandũ vakĩtwa Kambũ kwĩsĩla Darajani, Nzoila, kũthi kũkwata Subati, Lukenya, na possibly tũyĩlingĩle ĩngĩ twende tũkesĩle Ĩvianĩ mpaka Mũtitũ wa Ndei. Na twavika Mũtitũ wa Ndei, wĩkĩlanĩlya through Nthongonĩ kũthi mpaka Taveta. Wĩthĩe nĩ lelũ special. Reason ya Taveta nũndũ wa itũngũũ, manyanya na mbemba ila syumaa Arusha. Vala kũthyũlũlũkwa kwa Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua nĩ mĩtitũ ya nyamũ ya Tsavo na Chyulu kũetae ngusanĩsyo katĩ wa nyamũ ii na ene nthĩ. Malile wĩna mũvango wa kũtũmĩa ũtonyi wa mũmbunge kũtũngĩĩa mwĩao wa ene nthĩ ala maumwa nĩ nzoka kũtũngĩĩa wasyo. Mwĩao ũũ wĩ katĩ wa mĩao ĩtano ĩla ũvangĩte kũvĩtũkĩthya katĩ wayo yĩvo atumĩa ma ndũa kũkwataa mũsala na kũũngamya kũthamw'a kwa alimũ ala masomethasya isionĩ syoo sya mĩsyĩnĩ. Mwĩao wa mbee wĩ wa kũseũvya kĩndũ kĩtawa CDF kana Church Development Fund, tondũ makanisa maitũ methĩĩtwe mateũkwata support yaanĩte kuma kwa silikalĩ, na nĩ lazima twambĩĩe kũ change course, tũtieke kwasya makanisa maĩlĩte ũsapotiwa nĩ silikalĩ. Nĩna motion ya kelĩ ya atumĩa ma ndũa maitũ, wĩthĩe nĩmanengwa kĩndũ kĩtawa stipend, kana o kasamũ kaini ka kwĩkĩa mũvuko ta 15,000 kĩla mwei, nũndũ nĩmatũtetheesyaa maũndũnĩ maingĩ, kũtatũa makoani maingĩ matavikaa kotinĩ, ũkethĩa nĩmatũvandĩa o makonge, nĩmatũlũngĩla kĩĩ na kĩya, ĩteta. Ayũkĩtye ũmbunge ũũ ate na kyama, Malile eweta ta ũkwĩthĩwa atonya kũthũkũma na silikalĩ o na yĩva ĩla ĩkũseũvw'a ya Raila kana ya Ruto. O ĩngĩ aiweta mũũngamo wake ta ũũmũnenga ĩtambya mbeange ya kwĩtya mĩlati mbingaingĩ ya maendeeo kwa ene nthĩ ma Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ndongoi ya kyama kya CCU ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masaku, Nzioka Waita, nĩ ũkũlilye ateti kyamanĩ kya Wiper kũeka ũmũkonany'a na nduthĩ ila inakũsĩĩwe kyumwanĩ kĩthelu kyathĩnĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Masaku. Waita ekũlya ateti kwĩka ũmantha kĩmena na kwĩkya ũito ũkalĩko wa syama, vala wavũthĩĩsya mũno ũteti wa suti na kũweta kana vai maendeeo makaumĩla ateti maendeesya kĩu, aikũlya ene nthĩ kũsakũa atongoi aĩlu matonya kũendeesya kaunti ya Masaku. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mĩthenya ya ateti ya ĩkũnĩa malevende na kũoleka, Nzioka Waita nĩwaumanĩa syĩko sya ateti kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti na kwilĩĩla ateti anyanyae na kwothea kĩmena katĩ woo na ene nthĩ. Nzioka aiweta kana nde na ũthũ na ateti ala meũkita kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masaku, na kĩla me nakyo nĩ kũmwonea kana kũmwilĩĩla mavĩtyo matamũkonetye. Mbavu na siasa ya matusi. Ndio uliona juzi Friday iliyopita, wakati rais mtarajiwa wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, alikuja kwa ziara ya kisiasa hapa Machakos. Bwana Kim hawezi kunipiga ati Waita atoke. Mimi nikasema, natoka kwa nini? Nimeandamana pamoja na rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Kenya. Natoka niende wapi? Na nĩwasya kana we ndesa kwĩvĩkanĩsya kaũ katĩ wa ala maendee na ũmũkita. Ala maĩle kwĩka nĩ kũendeea na ũtavany'a mũuo na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nake nĩ mũsesee na nĩwatetheka. Tukatoka hapo, tukaandamana Kenyatta Stadium ya Machakos. Kuingia huko, wamepata mashabiki maelfu na maelfu ya Waita wako huko, lakini wakati wa kupanda hiyo dais, watu wa Kalonzo wananishika mshipi ati wanajaribu kuvuruta suruali itoke. Aileana na ũteti wa syama na ateti kũkusĩsya mũno ngalĩkonĩ ya syama na kũlwa nĩ ũthũkũma mwene nthĩ, Waita nĩwakũlya ene nthĩ maikese ũvĩngĩĩswa nĩ maũndũ amwe ta aya na aingĩ, kana ve vata mũnene kũĩkĩĩthya kana kura sya mwene nthĩ iina nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene, na maũsũngĩo namo nĩmanenganwe na ũw'o vate ateti kũlikĩla na kũvĩngĩĩsa ũsakũani. Kama unampenda, unajua ni mtu wa kuwajibika na ni mtu ambaye atawahudumia, umchague. Lakini msidanganywe ati upige suti, kura zikihesabiwa, ati wataleta vurugu. Watahakikisha ya kwamba returning officer asisome matokeo. Nyinyi mkuwe macho, kura zenu zisiibiwe, kwa sababu hiyo ndio kura ambayo itapatia wanarika wetu future. Yu nĩwatha ene nthĩ ma kaunti ya Masaku akavikĩa na ũlũnga maũndũ ma maendeeo kaunti ĩno ya Masaku, ayĩkathawa kwĩthĩwa na ũtũĩka mwĩanĩu na kwathana ĩngĩ kũthũkũma e mwamba na ateti onthe ala makavikĩa na ũsakũa na kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku kwaĩa mokonĩ kana kũlikw'a maũndũnĩ makonetye ũlũsani. Nakunyĩle vala nĩnambĩte ũkwatĩthya nesa vyũ, novyona ũthũkũmi wakwa ũla nthũkũmĩte nakwatana na andũ aa nĩtũũlũnga maũndũ ma Masaku. Lakini natembea namo Masaku nzima yonthe, vai vandũ tũnanatembea Masaku nĩ na andũ asu. Wameshikana ati wapeleke hii kaunti mbele, wataipeleka mbele namna gani? Wataipeleka mbele namna gani? Hawa watu ni moto wa kuotea wapi? Nĩwoonie silikalĩ ĩla ĩthũkĩte anene vaya me moathimo na anene makwa masembie mathi vaa kwa Sindwele, nũndũ meenda manengwe protection, syĩndũ sitũ maĩe iikakũlw'e. Nĩmweew'a? Na nĩenda kĩu nĩneenae nthĩ nĩ mũtavya kya ũw'o. Aimina ũneeni wake nĩwongela kana ndesa ĩtĩkĩla o na vanini kũsyaĩĩsya ĩngĩ mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩka, na kana ethĩwa akavikĩa na ũkwata kĩvĩla kya ũngavana akaatĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ĩla ĩiĩtwe naĩ kana ĩkavithwa nĩ ateti kũmĩtũngĩĩa kwondũ wa ũunĩko wa mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku. Mimi hao watu sitawabembeleza. Wameamua ati ya kwamba wataungana kuiba mali ya watu wa Machakos, na sisi tutakubali tukiwaangalia? Tukiwa wapi jameni? Ati tukiwa wapi? Hiyo ujinga hatusikubali. Waanze kujipanga handover, waseme tingatinga ambazo walinunua na wameiba ziko wapi, next Tuesday watuambie. Ile boreholes 670 wametudanganya, wamechimba, watatuambia hiyo pesa imeenda wapi. Next week Tuesday watatuambia. Semeni okay. Yu mwene nthĩ nĩwe wĩna ũtwi wa mũthya na ekwatiw'a kũlika ĩlevenĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ kyumwanĩ kyũkĩte na kũsakũa atongoi ala mekwĩthwa mamũtongoesya nthĩnĩ wa ivĩla kĩvathũkany'o kĩvo kya ũngavana wa kaunti ya Masaku. Mũtongoi TV kuma vaa Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwendana nakwa nthĩnĩ wa ũsakũani 2022 mwendonĩ wa saa 3. Mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya ũsakũani 2022. Mevo andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda kwa kũtwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩ kũendeea kĩwĩoo kyaitũ tũkomane mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩokonĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kyaĩlu.